Yeah, man. But Latto, di pot to pose fi camera and not even hold on pon di steering. I tell you. Not even hold on. Mind this. Two callaloo. Sorry. Mi nah get no signal, yuh know. Big one. Yuh can collect fi mine, yuh know. Dat fi yuh. One ackee alone. It's cheaper. So mi stop and a get ackee and saltfish. 'Cause mi nuh eat callaloo. Customers, wah gwaan? Yuh nuh miss mi? Yuh nuh miss Kesha Park? Yo, yuh see dis one mi eat a while ago? Dis a one fi last week. Short a 1 week, but I eat it. True, we didn't talk last week. That's why I So, yo, yuh see dis? A fi last week. Friend, how yuh enjoy Christmas? Yuh see dis yah? A fi dis week. Yuh see dis? A fi dis week. So mi mek it up fi last week. Yeah. Listen, no? Have a wonderful morning. Like how we have ours. We have to feed the face. Guys. Right Time Bakery, fresh we bake. Oh, thanks. Look deh. Yuh know mi like a place yah. Yuh see when mi come yah, we nuh haffi deal wid no human being dem give too much trouble at time. So we deal wid dem likkle ting here. Like di patu weh drive di van, weh carry di seasoning, di squirrel on di top, weh test di pumpkin. Even if yuh see one squirrel up deh. But di squirrel is up. Mi see him. Mi see him. Oi, oi. Never see him. Welcome back to my channel. I done know it's actress Shayna over there and I'm on. Yeah, man. What are we account in our mind? A vlog. Yes, sir. Thursday vlog behind the scene movie shooting. But yuh done know this is actress Shayna and a mi this before movie shooting. When yuh seh Kesha. People, saltfish. Remember what mi seh, if yuh short a 1 week out a eating, yuh mek up fi dis week. 'Cause that's all we a get out a all a di money weh we earn. All a di pretty floss weh we floss. A man, a lot a dat. What we left? Yuh left something? Alright, mi gonna cut right yah so 'cause Nick a play music out deh. Well, sir, what we get from di house, Latto? One pack a sealed donut for us. That's wonderful. Right, yeah, and di one likkle time we go out, we gotta advertise this bakery. It a boom. It a boom. It a boom. Mi tell yuh seh mi a mek up fi last week, man. Last week and dis week, man. I feel seh a joke ting, man. Last week we didn't pull up. Oh. A true we busy go so. We did go look weed. Oh, herbs. And then we mind di just throw away after dat. That's it. Nick a drink cane juice and a eat saltfish. Yeah, man. Saltfish and coco bread, Nick a eat. Nah, that's folding bread. Wah, wah? Folding bread. Folding bread? Yuh nuh eat coco bread. Coco bread business is like going on as well. A coco bread. People be telling about Jamaica. Call that to di bite fi him. Land we love. Bread. Di people dem a kill dem one another. Let mi tap inna yah. Jamaica, land of love. And people stay in here and kill off dem one another. And look yah. Nah lie, true saltfish and di ackee now, so bread, too hot. Callaloo and cane juice. Natural juice with ginger. Made from Yeah, three go. Only Latto Production. Thank you for lighting up the light. Yeah. Sugar! Sugar, sugar! Sugar, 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 whoa! Yeah, sugar! Sugar! I don't know, look, I don't know, look. Yeah, man, a sugar dat, man. They are rich and nigga in people with their nigga. So, yeah, drive through, I go meet the rest of the team, you know. Yeah. It's Benches! It's Benches! Good morning, ma'am! Somebody ask for Shayna there first. Yes, sir. Yeah, I'm around here. Yeah, Yes, man, a mi deh a front. Yuh ever see when di blackbird dem deh fly inna group? A evening time a go up. Now when yuh small, yuh hear jump up. Mi deh a front. Mi deh a front. When di blackbird dem a race. Yuh never do it yet. See him a come up. Yuh never do it yet. Oh my God. Double tap and like up di live, mi people. Remember seh, wi nuh fi send as much as what wi can send from now, 'cause wi nuh sure wah go gwaan fi next week. Clear up all di likkle change dem offa di app. 'Cause wi nuh know when it go come down, if it go affect wi, yes or no. Man, dem can pull up in close. No. A wah di blow? A wah di? Wah dat, wah dat? Like a what so? Yo, di man pants, I never even meet him blouse and stuff. Dat man reach pon di end now. Can't run. Alright, people, it's devotion time now. And praise fi life. Wi do half our destination journey. I still have half more to do later. Yes. Man, God, you're great, no? God of God. Same God a morning. Yes. Same God a evening. Thanks and praise. Our God a God. Music. A man reach down safe. Safe and sound. So wi reach a likkle ends weh wi always get handset and notice Chop Lord nuh outside, so mi seh, mek mi go look if mi see him. And people, as mi enter di house, mi hear one likkle fool fool noise a play. Mi nuh know what kinda game Choppy a play, but mi stand up right a di doorway. Mi a video Chop Lord deh down flat pon him back and him blind, blind Bartimaeus. Him nuh see seh mi stand up right here so a video him. People, mi deh here fi a good likkle while a video him before him even see mi. Look how mi turn up did deh so deh video him and di man deh down half inna bed and nuh see mi. Yuh nuh see mi? At this point now, mi realize seh Chop Lord really blind. A mi talk to mi daughter every day. Eh? A mi talk to mi daughter every day. No. Oh. No, sir, yuh blind. Thank you for watching and big up unu self every time, yuh know, out and bad, yuh know. Done know it's actress Shayna, right deh so, yuh know, Talk Up, Talk Up TV one to the world. Good a yard, bad a road. Yo, just stay tuned for more. Yeah, man, yuh done know. It's Dumpling Man, yuh know, from Talk Up, Talk Up TV one, also Vlog City Food Challenge. Yuh know what thing go. Yo, this is me before movie shooting start. Tag deh so. Oh, new. Tag nuh pop off it. Mi nuh like people dem too. Hey. Safi. Safi. Seh hi. Seh hi. Tell dem hi. Tell dem hi, yuh know. Tell dem hi. Yuh nah tell dem hi. No, sir. What happen to yuh? Yuh nah tell dem hi. Tell dem hi. Seh hi. Every time mi a tell Brittany. Blow dem a kiss. Hi. Jesus Christ. Tell dem hi now. Yeah, we a call down fi yuh. Tell dem hi now. Inna a family. Inna this a family now. Me. Jesus Christ. Alright, see dem here now. Everybody deh. Fallon. We done come to Fallon. People fi di movie shoot a gwaan, man, yuh know. Brown man deh, brown man. People sell cross a money gun. Mi need a money gun now, man. Everybody deh. Safi. Oh. It a tape? Yeah, it a tape. What is under my nose? Oh, mouth. Mouth. What over there so? What happened? I'm out. Yeah. We just done shoot a scene, yuh know, everybody deh. Hey, Fire Rock, big up yourself for the live too, yuh know. Yeah, good on night too. Every vlog inna night. Shayna deh, Shayna face make up like yuh hungry? No, see, mi still have this song. Oh, everybody eat. Mi alone a eat. I'm hungry. Sapphire like his shoes. Sapphire shoes. See ugly man, yeah. One ugly man. Long time we nuh see yuh. Yeah, wear mask though. Yuh ugly if yuh wear mask. Eh? Why? Yuh hide yuh face. Yeah, man. Weh yuh deh? Africa? Senti? Oh, a do what? No live far from. So mek yuh turn a Senti? Yuh go to school. Bredda, turn a Senti and plant yam and mek yuh can get yam. Weh yuh do? Something fi feed unu. Eh? Something fi farm and feed unu. Yes. We go purchase food for you and other people. Just the baby. Okay. Safi, yuh a call yuh. Come, yuh nah go wid mommy. Yuh waan come wid yuh? Still carry? Yeah, mi a follow deh yah. Mi a scroll pon di bike, see her yah. Island night, mi back here, mi breast fi dem. Watch di road yah so. Follow dat roll out pon di bike, I have to though. Yo, we rolling deep. Yeah, son, I follow di ride. I have to see follow deh. Yuh see mi a ride, dat nuh sound good. Follow di ride, I mean, so mi a ride di bike. No, yuh a ride. Bloodclaat, though. Follow di roll out. Bloodclaat. Yuh think follow ramp? No, sir. What is on the menu one? I'm out. Yuh think follow ramp? I'm out. Road follow. Road. No, sir. Road. A be a vlog, we a vlog today, no, man. Mi tell yuh, tune in, yuh know. 'Cause be a mad thing a gwaan, yuh know, man. Yeah. Be a mad thing. Tell yuh seh, tune in. See deh? Follow pon di moped. Thing ramp, see deh? Follow every moped. Call moped. So dem call Suzuki. Suzuki moped. Think we ramp? Benches. Make sure Justin get him food. All right. Yeah. Come and work today. Hola. Benches, we early and first. I don't put Benches. Yeah, we can't see you. With the Avengers cook shop. Falan. Who first call mi? Mi, oh, power phone dem call yuh. I said, dem never. Dem call Benches pon phone fi food already. You can't believe that. Yuh seh nah seh nothing. Mi nuh call Benches yet. Benches, I want medium turkey neck more. Yo, dem dangerous. It's all right. Mi a wait, mi a wait. Di people dem call Benches pon phone. I tell Benches seh, yo, mi a forward, we want some food. Yeah, vlog, mi a vlog. Page. A Shayna account this, we go hot it up. Build it up. Slap it up. All type of subscribe to it and mad it up. Wagwan. Wagwan. Mi glad seh yuh coming, Justin, fi watch yuh likkle sister, 'cause mi can't take her. We deh a go and mash up a one vlog, yuh see it? Yeah. I'm out, room. So yuh get the food, yuh just can kill it. Yeah, man. Justin. Justin come in right time. When yuh need one likkle boy, right time him come. So he can get fi work today. Right time, come like God answer prayer, yuh know. Who seh God answer prayer? God nah mek we suffer. Yeah, man, God answer prayer, man. 'Cause we seh one likkle boy, I see Justin forward. Mi tell yuh seh, yo, believe inna God. And mi seh, truly. Believe inna God, 'cause we seh one likkle boy, I see Justin forward. Right on time. True, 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 that about it. Yes. One likkle boy, I see Justin forward. Mi have to catch Justin, so Shayna couldn't tell the boss seh Justin a come. Yeah, man. They say go and mad it up. Yuh know seh mi call yuh, I wish yuh know this, I whisper, mi deh whisper. Yuh see mi? With the Avengers cook shop. And so we come order food dem when we a shoot. So mi tell this man, if yuh inna Westmoreland, just come a Whitehall, come order, come on Avengers, come get the bad food dem. Not the sad food dem. Yuh understand? Yeah. You're criminal. Yuh know weh thing go. Big up unu self, yuh know we deh pon set. Chop Lord deh yah. Your boy take up his full. Lot over deh so. See Brown man over deh so pon live. Yuh see mi? Stop up his screen, bro. Man seh stop up his screen. See him deh? Time fi waste over deh. Weh him deh? See behind. Shayna deh. Wait, hold on. No, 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 no. One nigga up. Yo. Behind. Yo, that man. Bout him a hide, but God, we inna bush over so. Can't talk bout top up his screen. See him deh? Crepe, come fi crepe again and I want support no bloodclaat. Alone want get roll. Oh. Oh. That mean seh, yo, big up everybody. Mi tell this man. Like up the vlog. Just like up the vlog. Share up the vlog. Nuh afraid fi like up the vlog. Share up the vlog. 'Cause there's more to come. There's more to come to the vlog. Yuh see mi? Show unu behind the scene of the setup. Wait, what the That one a no good. We do movie, we do Jamaica. Why yuh think I can meet up front? I walk active. Communicate with each other. I push on mi front tonight. It just a communicate. Oh. It's a family thing. So it's just a Yeah, so mi nuh deh, mi deh, but mi nuh deh. Watch it and see movie. Fi three long. Round a one place, cause movie deh shoot, and mi haffi go jump over one fence and go through one likkle place and tek up two bag a money. Seen? One bag a gold wid it. So if anyone a unu want one diamond or gold, just link mi. Mi build dem. Alright, watch out now. Yuh see it? Oh. How this, sir? No more, man. But look out fi a mad new movie. Yeah, man. Coming out soon. After, we I saw your name, one mad new movie. One mad new movie. We don't have the new actress and Brittany present right now, so yuh done know we haffi just do something, cause we can't leave the channel just dry so, so we a put in the work. We haffi do it. All right, Miss Navlet, nuff respect. Thank you for the $20. Nuff respect. One, Mrs. Navlet. Yeah, man. Big up yourself. Thank you very much. Done know, yuh know. Always a support. Miss Navlet always a support. One, Miss Navlet, big up yourself. One, Miss Navlet. One, Dumpling Man seh that, yuh know. Big up yourself. Yuh know, we a one place, a one part. Big up yourself, Miss Navlet. Yeah. That is it. Fresh lobster tomorrow pon grill, yuh know that. Three lobster, four lobster. Where yuh get that from? Where yuh get that? Him gone back out a Flag City, gone eat again. Yuh have a lobster mind, yuh know. Yeah, yuh have a lobster mind. Boy, I was a never roast lobster, yuh know. We a go circle him one. Yeah, Shayna. Yeah, him gone back a Flag City, gone eat. Boy, lobster pon grill. A beef flour and chicken back deh pon the grill. And yuh know, same time yuh see mi the lobster dem, a nuh fi him dem. A nuh fi him dem. No, him can't touch dem. Him uncle can't mek TikTok video wid dem and dem something deh. Only TikTok video him can mek wid the lobster dem. Peace and love, family. Peace and love, Pfizer. Where the pickney? Where the pickney? Come back, little girl. Get inside here. Listen, bro, yuh done know. Hold on, they are the right man, isn't it? Jingle bell. Yeah, man. Santa gone and him nuh left nothing give it. Done. Ho, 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 ho. Boy, want come a rain. Big up, big up. Oh, shit. Hey, keep Santa dog. Come to Jamaica, bro. Santa dog, I miss, yuh know, one dog. Forward, man. Yuh forward. What is it? Go on Christmas gone. Who a sing Jingle Bell? Mi seh, ho, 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 yuh want mi? Want to ride reindeer back? Ho, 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 no Santa. Ho, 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 ho. I'm a friggin' elf. Yuh come like one boy when mi a go a school, and him did seh him friend trouble one cripple girl weh look walk same way, weh seh, "Beg $10, beg," and give girl $10, yuh know, carry the toilet back. Why seh follow? The girl always walk and seh, "Give me $10, give me $10." And the boy did name Q and Timoy. My brother and Timoy. Sorry. And Brad seh, "Timoy trouble the little girl up, baby, $10, give me 10, give me $10, carry her toilet back." Go do a run. Yeah, I mean, give me $10. Oh, God. Mi never forget a high school. Dumpling man, that do that if Yeah. Yuh nuh see him when him do it cripple walk, remember, yuh know. Dumpling man, that carry on. Straight round there. Why is the squaddy? Why is the squaddy man like Dumpling man? How fi be? Yuh know seh how fi be? Yeah. Hey, mi people, bless up unuh self. Yuh done know. It's Actress Shayna. Yuh done know. Wanna follow her channel. Yuh see mi a seh, 'cause yo, yuh see her channel, it's a blast. Yuh see mi a seh, just believe, yuh know, man. Yeah, man, dem channel a dem a run the road right now. Just believe, my friend. Yuh see mi? The most, No. The most active movie, check out it. Vlogging, check out it. Sweet Pea channel, man. That's your girl channel, dawg. Mi just thief two loaf and sugar fi mi car. 'Cause mi nuh have none. Thief, yuh thief dem? Yeah, but Chappie, who yuh go yuh thief sitting? Remember seh, remember if yuh want talk mi sugar here. Yeah, so mi thief two loaf and sugar. Sing the right this one. Sugar, right. Sugar, sugar, yeah, yuh watch a plan, I seh. Chappie, sit down right. Mi repeat after him, yeah. People, see sugar over, see sugar over there. Sugar, mi go repeat after Chappie. Talk what yuh have to talk. No, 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 talk. No, chat, chat. Come up here so. No, we can't. Tell me so, tell me so. Latto go here and Latto go chat. No, mi nah talk. Talk low, nuh talk loud, 'cause we nuh want sugar here. Tell sugar here, tell him. Yuh ever see him a give joke good yet? Yuh ever see him give joke and nobody laugh? Seh. Yeah, yeah. Put di camera pon Sugar if yuh look, if him a look first. Look if Sugar a look. Him a look. No, him nah look. Him nah look. No. We nuh want to hear, yuh know. Talk, whisper. no. Yeah, seh mi thief too love fi Sugar. Yeah. When thief too love fi Sugar. Yes. But Sugar nuh see. And Sugar nuh see. But Latto deh echo him. Him gone, him gone. Chat fast. Sugar deaf. Tek too love fi Sugar, but we haffi wait till him move again. No, that's alright. Yuh tek too love from Sugar, that's alright. Yeah, thief too love. Why? Why fi dat? No, why fi dat? No. Why? Yuh tek too love off a Sugar car. Yes, the thief. Dat sound better. Dat sound better. Too love off a Sugar car. And Sugar nuh see, mi deh right beside him. Yuh know, Sugar here. What a blind Bartimus. And mi siddung right beside Sugar, Sugar nuh see. I seh him blind. Sugar, come here. Choppy and look when they and we a chat and him nuh hear, yuh know, him nuh hear. Him deaf, yuh go see. Only thing, no, no, when I show it, no, show it so, Shayna. No show it, no mek him see, him deaf, yuh know. He's a deaf. Oh, him deaf. Sugar, that's why him nuh see mi, cause him deaf. Yuh can see. Oh, him nuh see mi, cause him deaf. Yes. Oh, no, mi nah bother deaf man. Him can't, yuh can see. Yeah. Can talk loud. I do a thief, thief, mi. Oh, oh, oh. See, him nuh know seh a danger a ramp, him a ramp, and nuh know seh him foot deh broke. Yeah, see mi thief off a him car, him a ramp. Look deh, come a ramp. Why, likkle pickney. And yuh seh yuh thief it too long off a him car, right? Him good deaf, yuh know, but him good can see. Yeah, Sugar. Him deaf, but him can see. Him can talk loud. Lick him, Safia. Lick him. Two more big one. Two more big one. Lick him, Safi. Two more big one. Two. Lick two more big one. Left and right. Machine thing a dem build. And yuh know, it mek it glow like when it. Hey, big up unuh self, yuh know, people. A one Cash Up Park and never few. And we a big up Talk Up, Talk Up TV and dem crew. Yuh understand? So, yuh know it, Draggers. Yo, big up di dunce dem, yuh know, man. Remember seh a side high class when dem inna high class round a one place. See? Top Stony, man. But mi a show yuh seh, yo, some man seh dem can check and dem cyaan check. Cause weh day mi bredrin gi mi bills, seen? And seh, yo, fi share money. And mi seh, alright, mi bredrin, mi a mek yuh share money. Seen? Di man seh, yo, fi tek $10 over him man bredrin outta di $100. Seen? How much money yuh feel seh di man waan tek outta him money? Well, a $60 di man waan tek outta di $100. It sound like Bossy House, blood. Yuh know. Di man waan tek $60 outta di $100. Nuh $20 di man dat go get over, mi dawg. Yeah. Di man fi tek $55 or him tek 45 and gi mi 55. Yeah. Yuh see it? Yuh see, if a him fi get di $10 over mi, him fi get $55. Yeah. Yuh see it? Yeah. So yuh haffi check. Yeah, yeah. And yuh get 45. Yeah, nuh $10 over dat. Hey, watch out, watch out. No, man, a $10 over. Sapphire. No, man, a $10 over. $5 over. Tell yuh, alright, check. Alright, check again. Alright, check. See it? $100, yuh know. $100. Yeah. Yeah. Yuh fi get $10 over mi. Yuh fi get $10 over yuh. Yeah, outta 100. Outta $100. Yeah, so how much money yuh fi get now? $60. Yuh cyaan get $60. $200. Yeah, $100, yuh know. Seen? Yeah. But yuh fi get $10 over mi outta $100. So how much money yuh fi get? Can I ask di people dem first? Alright, here wah gwaan now. Shayna, yuh a go walk mi road, so yuh a go tek out likkle money out yuh purse. Or something yuh a go buy her. Yuh know? Yo, house rat. Oh my, just give her a little bit of time, yuh know. Listen, yuh have your son inside here to take care of miss. So nuh have people get put in lockdown inna house like a house rat, man. So no, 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 no babysitter. No, uh. No babysitter. And I no careless nothing, mi seh. Alright, let me get up your phone, give him book, yuh know. Alright, alright, since yuh nah come, are you careless? Watch out, man. Watch out, yo, watch out, respect my boss. Yuh know, responsibility. Coulda carry yuh go babysitter and forward, man. No, sir. Mi nuh like mi carry yuh go babysitter. Mi nuh like dem thing deh, yuh know. It's not the first time mi carry yuh go babysitter, get cracked up and everything deh, yuh know. Stop. Come back, sir. Mi seh, yuh do waan see mi dumpling man a while ago and mi gi him back $500. Him push it inna him pocket. If yuh see him catch it, pass and pick him inna, mi go video him, yuh know. Alright, now watch him deh walk and look fi it. Dem nuh fuck wi, man. Bumboclaat. Wah yuh seh? Mi nuh inna ear. As I'm stay myself, stay by myself, yuh know, dog. And yuh tek up P5 bills? Yo, can I leave that by your body? So true yuh a laugh. So dat tek care a trouble, yo. Yeah. I must follow and tek care of trouble. Buy one cake and bring hot bread. Give mi money, yo. Give mi bumboclaat money, girl. Yeah, follow, sit down. Go back, go sit down there. Weh seh mi have no money? Yuh go out di camera. Follow, weh seh? Yuh see, him a kill Fallon fi him money, him don't know bout di money. Mi pass and pick him. Fallon, wah gwaan? Brawling. And mi go video him when time mi a pick him, yuh know. And mi seh, "Watch ya, bro, man." I realize seh money come out a him pocket. Mi use di fingernail and pull out di 5 bill, so after mi give him and him push it. Him nuh have no money then. And him busy over there. Yuh can pull out di charger and use it, yuh know. Mi just seh maybe yuh nuh have it. Yuh never have none. Mi nuh know, mi nuh over there. Yo, come wi go up a gas station. Yo, come. Yo. Yo, come wi go up a gas station before people be like, Oi. Mi nuh bend so, mi nuh go so, mi nuh move. Fallon. He want sit down, he sit down, he sit down. And mi have him 5 bills. Mi give mi 5 bills right yah so, and mi go out a road. Brother, I'm not getting five, so somebody take up my 5 bills. I'm not idiot. No, sir, this story. Yuh give mi 5 bills fi true. Brother. Brother, no need fi lie, bro. Sapphire, yuh see him money? A Britney take up money and gone. After she Britney. A Britney take up him money and gone. Take up your gun. Oh, Britney gone. Britney a thief, youth. I hear di, hear Cash App, hear Chop Lad seh Britney come back broke, so probably. Eh, dem mi feel seh Britney woulda do dat. Brother. Oh, God. Mi give mi 5 bills fi true, true. Get money, brother. I'm not live for answer, brother. Mi give mi 5 bills fi true, true. Right there so. He not even did mi, and mi and Britney deh right here so. And him come and him even did memba mi tek it out a mi bag and mi give him it and him push it inna him pocket and him sit down deh so. Mi think seh yuh give mi in this and him come here so. No, mi turn up here so. Mind it, it's something in there. And mi give him it and him sit down deh so, him push it inna him pocket and sit down deh so, and mi go out a road deh so. Mi think seh yuh give mi in this and him come out deh so. And as him reach side and him gone. No, in there so, him sit down. Probably true yuh and him left over here and Britney. True yuh and him left over here. Mi left yuh and him and Britney over. But who gone a shop? Mi well, yuh know. Lord have mercy, Sapphire, that's what Yuh likkle boy, yuh go and get some conk fi go rake up yuh yard, bout yuh waan hold. Come on. Dem thief. I'm gonna tell tax and come here, honest. Yuh see one time when yuh pocket, yuh take up and give dem. Bumboclaat, don't show my pocket, I don't pocket, I don't phone, I don't rap now. Eh, dem damn thief, a out hard and it's that, yuh know. Fuck wrong with the brother. Unu come and give mi baby father money, nah, nah, nah go so. But then yuh take your money go pay your partner. Yuh take your father money. Him can't feed wi. No, and yuh take your father money. Yuh need fi give your father money, Justin, because mi want the money fi go pay partner. Yes, so yuh did have it fi true true? Yeah, him have it fi true true, 'cause mi a go pay partner and him give mi makeup fi go pay. Mi nuh move from yah so. And him up and down. And somebody gone a shop. So a mi. Him see a Britney. Him see a Britney, him see a yuh. Fallon. Mi give mi 5 bills when him come right yah so, and him sit down yah so and him push him money inna him pocket right yah so, so and the 5 bills a peep out and mi just pick it out and pocket same time and go back out deh so. And a show dem it, yuh see mi? It a tape. A tape? Yeah. Yo, a Britney a get the blame this time. Yuh mad, Britney 5 bills can't do nothing to Britney right now. Britney heavy. Yeah, him a put the blame for Britney, yuh know. Chop Lad, Chop Lad. Britney well heavy right now. 5 bills can't do nothing to Britney. So look out for that one there. Yuh hear mi? Yuh hear mi? Wanna look out for that one. Yuh have seen a play this one. Yeah. Yo, look at him. Wanna see that one there, that one there turn out. Yo. Yuh understand? Yuh hear mi? Yeah. Britney nuh tek no money. Brown man never have no money. No worry yuhself, man. Yuh wanna see how that one a turn out, Latto? He nuh have no style. Latto. Mi and him do one scene in there so. Yuh coulda left it too, yuh know. I know seh a share mi, but a big man levels. A buy mi go come buy juice fi mi. No, I know that mi a talk bout. Yuh coulda left it. Yeah. Yes, sir. Yeah. But wi waan see how dat one a turn out. Listen. Come on, when Britney come, wi waan see it turn out, it turn out part, wi waan see. So, wi waan see likkle spice. Dat up. Wi know seh dat Britney have, but wi waan see it turn out. Weh seh dat? Turn out, wi waan see. Remember seh wi know seh dat Britney have di money, but wi waan see di turn out. Britney nah thief 500. Britney bigger than 500. Him have di five bills fi true, though. Him have di five bills. Mi gi him it. Mi gi him di five bills. No, man, mi gi Brown Man di five bills fi true. Yuh over deh, yuh haffi go look fi it. No, wi a seh, no, wi want Brown Man. Wi want Brown Man fi catch up a gas station before dem lock up. Cause dem have business fi go bout fi get air inna dem shoes. Cause tubeless. Yeah, tubeless. And wi nuh know if it, when him went go a dealer, if him went get no spare, cause everybody get two foot a shoes, him get three. Him get three. Di story pon top, fall and quick. Yo. Let mi tell yuh wah mi waan do, bwoy. Yo. Eh? Mi nuh waan gi back di bwoy money till wi inna evening. Seen? Cause mi nuh know nothing bout it, yuh know. Yeah. Yo, di bwoy a come, di bwoy a come, di bwoy a come. Di bwoy a come. Mi done chat and all, di bwoy a come. Him did have di five bill fi true. No, all if a one prank ting, a mi gi him di five bill, so mi know seh him have it. Fallon. Eh? Fallon, a two five bills wi use do wi scene. One a did mine and him gi mi one. Our idea come fast, full buck and lick him, yuh know. Him a kill up himself, see, and him left over deh and Britney, and Britney a get di blame. But wi get a one broke foot and a one broke hand. But him good. Him good. Lick him up and way back down so. Let mi get di go top, and a bus time. I don't mean no people. See dat bag here? Yeah, see mi a drink all di water. Left something fi mi. Brown Man. This have something inna it. Something nice inna it. Fi mi and Fallon. But mi nah tell unu. Wah yuh a go do dat for? Yuh know wah yuh a go do? Mi put inna bus, so yuh seh mi and yuh go inna bus go eat. No, wi a go inna house. A true yuh seh bus, mi go inna bus. So guys, wi have something very important inna dat bag here. A Fallon discover it. Fallon discover it, give it. So mi must hold it. So wi a go sort out it inna house. Wow, in here kinda bit dark still. Mi have some gummy bear vitamins dem. Some start here. Mi just eat one donut a while ago, so only dat mek mi know. Leave it. A cookies. A Britney come wid one bag a goodies. Oh, when yuh miss it, huh? Eat it, yuh know. Cake in deh too. No, so what is that? Good, good, nice. Justin! Justin! What do you baby? Watch it. This nice. When Britney come and nice. Wi nuh know nothing bout it, yuh know. Tell dem seh furthermore, wi nuh eat dem deh something deh. It nice? It taste good, it taste good, true, God know. Nice? Mi left mi water out a road. Fallon, wi haffi go dash wi bag for. Yeah? If yuh can't eat after, to wrap up it fi later. A mug bucket. Mukbang. Shit, yuh know dat whole yuh give it. Shit! Mama do shit! A mukbang this. Britney. Thanks, Britney. Yeah. Thanks. Thanks fi yuh likkle bit a something. Yuh care back. Wi nah seh no. Wi nah call yuh no broke foreigner. Wi woulda never do it. Rate her like dat. Yuh wanna come? Yuh know bout it? Yuh go shop, yuh love something? Mi got light now. Mi got light now. One onion round and wi can get some onion. Unu good man. No, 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 no. Give mi a light. Yuh come on? Let mi give mi lighter fi mi thing gone. Let mi give mi lighter fi mi thing gone. Pussy, a mi craving dem take up gone light. So a mi craving dem take up. Hey, dat deh so. Fallon. Mi give mi five bills and mi put di five bills inna mi pocket so dat mi nuh want money. And when mi look at five bills at di people, mi just go for di finger nail. And pick yuh out back out. Dem bad. Mi nuh know, look. Mi nuh know. I think fi some dem, Brittany. How him a do do so? Yuh know long him under deh. Yuh know seh sometime Fallon seh some things, mi really haffi laugh. It's in the video. Yeah. We go cut out the part. This, no, this mek mi did a talk funny, so. It nah go so loud out. Clear. I even chose that. Mi always seh, feel like a bwoy a Matilda. Hey, yow! We a move again go a one next spot. Bro, man still nuh find him $500 yet. Him seh dem thief it fi good. And guess what mi see bro man do, guys? Him tek up him Puma, him big fat shoes and put dem round here so because him seh him nuh want dem fi thief him shoes. No, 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 true. Yuh know what mi Justin? A mi thief it. Eh? A mi thief it. Justin, I tek mi money, just either Fallon or Brittany tek mi money. Mi tell yuh seh Fallon or Brittany tek it. Brittany go a go buy. Mi a show yuh. Brittany go a go buy food, yuh know. Yeah, so, yeah. So $300 fi Brittany food. Brittany can't use the five bills. So which part mi go? No, right, so mi deh have mi five bills drop out. Brittany was never. Brother, move first, I go and get big off mi head now. What happen to you? How are Justin? You gonna get some, you gonna get some lick. Think seh mi and bro man a, think seh mi and bro man a full up. We a do one new movie, guys, and mi nuh know what name. A Justin a mi son inna it. A bro man a father. Dumpling man a father. Look up, hold up, come here. Hold out your hand. Hold up, hold out your, come. Hold out your hand. Every week you come. Rude man, rude. Come, next hand. Come, rude. Up, up, yuh know your hand. Rude. Backside clock man. Nether hand. Every week you come and see it. Come, come, hold up your hand. Rude man, yuh fi stop come a show, come give problem. Come, come, come up with the hand. Come up. Lady, come up with your hand, so. Lady, come up with your hand. Up with your hand, lady. Every week you come a movie shooting, you give problem. Up with your hand, lady. Up with your hand. You must behave yourself. You're a pretty girl. Behave yourself, man. Behave yourself. You don't understand nothing about it. You push up your hand up yourself a minute. A she mi a beat. You don't understand nothing about lick. You turn up down here, deh tek lick. You know mi nuh deh yah, yuh deh yah? Are you on video? The cameraman have one work fi do, you know. One work. Yeah, dem a tell him seh a prank. Yeah, dem a tell him seh a prank. Follow mi pussy dem chat, yuh see. Eh? Yeah, mi know. Check your backfire. Yo, mi a tell yuh fi check yuh backfire now. That's the other prank. See man, a prank, cash out. A prank, yuh want a prank, yuh man. A prank, a prank. A nuh prank. A real. True, yuh a prank master, man. Seh mi a prank. Mi must have mi phone a one place fi catch it. So why prank and a video? That don't make no sense, dog. Yuh see, a Brittany tek up him money and gone with it. Money and gone, dog. And as bad as thing may be, mi nuh think Brittany deh thief $500. How much money? Brittany having money, man. Brittany having dirty money. Dirty money. Right now, Brittany rich and New Year 2025, Brittany ting nuh lily. Brittany ting nuh lily at 2025. Mi nuh agree with it. Brittany don't tek him money. Where fi give mi money? Brittany don't tek him money at 2025, and Brittany have her dirty money. Mi nuh support that Brittany didn't take the five bills. Brittany never tek him money. You kinda care fi mi. Gonna which car? Mi pick him brawling. Ah, looking at farm. Him fi focus. You blow going at. Yeah, aye. Mi nuh eat that. Mi nuh go nowhere, brother. Wait, fuck mi, I walk and go, man. Money problem. A money problem a go on pon Talk Up TV. Inna mi glass shooting dumpling. Oh, yuh find the five bills? A deh so yuh blow go? Well, come out and penny back fi mek the Pampers lick yuh inna yuh face. A nuh it fine, brown man. Sorry fi yuh. Yuh seh? Calm down, calm down. I don't know you. Eh? I'm sorry. We're so sorry. Oh, yuh haffi look, man. Oh, oh. They having a little, Wash your teeth, too. Right now, him sorry seh him come here, him mek mi face, seh him upset here. Mi nuh really know what happen, but mi realize that clip here a move so fast, like the camera did a pon a speed, so it nuh come with no sound. Best part a clip this when time Dumpling Man get back him $500. And mi mek him know seh a prank, guys. A best part a di clip dis, and wi can't afford fi hear all a di excitement weh a gwaan inna di car. So him push him head outside and apologize to Brittany pon di bike back and mek she know seh him sorry fi how him behave today and all a dat. Mi a tell yuh guys, a one piece a niceness a gwaan inna di bus when him get back him $500 and him hear seh a prank a gwaan. So guys, wi had a wonderful time. Chop Lord and Cash Apart did deh seh mi gi him back him money too fast, but things did a get out a hand wid him and Brittany, so I had to do that. Never want to reach too far, guys. Bwoy, mi glad seh Brown Man get di prank and di money gi back. Cause yuh a nuh know to how di man feel and di man a behave. Come like a $5 million. Yeah, things are not get out a hand, so yuh see mi a seh? So inna dat, inna end a di day, mi and man seh wi go shot up di whole place, yuh know. Fi $500, yuh know. He start hide all him. Yo, di man start stay wide. Yuh see mi? Di man attack Brittany as Brittany come, yuh know. And poor Brittany even know seh a prank neither. So when dem get out a hand, so wi haffi just gi back him money and call it a deal. Yuh understand mi a seh? Yeah. Yeah, Brown Man get vile. Yuh know wah mek him get vile? People, fi di five bills, mi see him a smile. A first him a smile. Brown Man. Can't get back di five. Yo, wi can go get fi all ear weh fi go inna man shoes, yuh know. And wi nuh get fi put in deh. Mi seh, him a smile fi di five bills missing. A best a him dis right now. Ear weh fi go inna yuh shoes and wi nuh get fi put in it to yuh deh gwaan. Yuh see mi? But remember seh yuh shoes a tubeless, yuh know, yuh nuh use tube. Yuh understand mi? And yuh a nuh know. Bossy, when yuh ready again, wi ready, yuh know. This on here, I can press record. Now watch this. Oh. Recording, and I can see that. Oh. So this is also waterproof. Okay. You can jump in the water with this. So yeah, man, yeah, man. So we need to link up because I Two a dem bad, yuh know. Two a dem, dis a screen pon di front too. Yeah, but dis a waterproof too, yuh know. But it's so big. Dis a waterproof. Yeah. Because when yuh put on di floaters, yuh have bottom weh yuh put on pon dis and yuh put inna water. Yeah. This is the new. Because yuh can tek off di camera and put it sticky weh yuh want sticky. Yeah. Wow. And this is also, look, look, look. Alright, dis stick by down here so, under here so, mi stick it here so, pon yuh bike, yuh helmet, anywhere. Okay, so same thing, but still, that's so much smaller. Yeah, yeah. The newest shit. Cause dis smaller, yuh can just stick it anywhere. You can put it in your fucking mouth, and you can just have it in your fucking mouth. You know? And I do all the crazy cliff drops and shit too. So I jump off the Yuh can push dat likkle camera deh some place weh dis can go really go. Yuh can slide dat on. I can have it in my hand, have it right here, you know. Yeah. Yuh jump off ricks too. I jump off ricks in the blue hole. I jump out of the tree. Oh yeah. I don't fuck. Yeah. I mek sure seh mi have one hand pon di steering and one hand pon di wheel. But anyhow, if him a drive past mi and think him can throw something pon mi, mi a fling steel inna him bus. 27, 27. No, 24/7. 24/7. 24/7, I tell yuh about. Yeah, two different ones. What kind of bin dem deh? What bin? I low. If yuh nuh I, yuh must low. I want go park. I want go park near the night. I am low. Yuh ride, yuh going tired. Good girl. Blow dem kiss. Nice, lovely, wonderful. Wonderful. I feel tired, my Ellen. Who yuh follow and dem nuh left nothing fi mi and yuh? Yeah, man, mi nuh like dat something deh. Nuh look good. Want dat part weh look so. Yeah, we definitely bye bye. It's a part a mi want. Wow! Fatty! Oh. Yo, mi nah lie, hot and go down inna mi belly. Curve up, so mi go back. And dem come and ask seh, Ray, yuh can't just walk, just seh, and walk off. Pizza night. Call him and I say, "Yo, mi nuh hear yuh seh." Movie shooting, one thing with movie shooting, I get something fi eat sometime. Britney gone. Yeah, Britney gone. I was on movie done shoot tonight. Britney gone, go, yeah. Son, son, yuh enjoy yuh pizza, son, son? Ah, mi see it inna deh. Father, yuh enjoy pizza? Mi see it inna deh. That clip? Mi waan touch di screen fi it light up, but mi cyaan touch it. Miss it, I did seh, son can take up one fi yuh dog. Yes, a true. Kesha Park, yuh dumb plus, eh? If Mama see it when deh tonight, him seh, "Son, son, take up one slice fi yuh dog." I nuh lie. Dat a true. Walk one, walk, just walk, walk. Remember, mi fi get one more slice, yuh know. Mama, nuh come back. Mi nuh like how now move. Yeah, alright, man, nice. But mek mi cut up mi slice from now. So each Nick, yuh fi get one more slice too? Yeah. See fi another slice, sir. Boy! Chop rice. Justin, I wanna forget. Justin, nuh bother running from this. Justin, I wanna forget. One. Yeah, yeah, yeah. One. One yuh must get. Yeah, likkle. One. One, man. Yuh see, now we pon it. Yuh cyaan eat too. One, one. Yuh waan eat too like big man, yuh waan big man. Yuh waan smell like big man, yuh a big man. Nah, hear it. Well, I can't try. Get yuh back. Di bwoy waan fi smell like big man, and di man a big man. Oh. See, trouble bwoy text phone, mi come out and tell him seh mi kill him. Yo, mi nuh get no lettuce fi my own. Where? Lettuce. Lettuce. Why yuh nuh get lettuce fi Mi nuh get no lettuce fi mi pizza. Cyaan bother wid yuh, like, No lettuce at all, mi nuh get fi mi pizza. Come da part yah, see mi fat. Come yah so fat. See yuh know him fat so. Hey, look yah. Dem go put cheese and something, bacon strip, something. Bacon strip. Dem nuh put no lettuce pon it, mi want tomato pon it, yuh know. Yeah, and mayonnaise. Yeah. Yeah. Yuh so fluffy, yeah. Choppy! Choppy! Oh my God! Huh? Yuh know yuh deaf, Choppy! Eh? Go on, yuh know yuh Choppy! Yo, let go. Oh God! Don't go over there, monkey. Choppy! Yeah. One monkey one that here. Yeah. All right. That's it, Choppy! When yuh come back fi more fi Justin and yuh hear seh a one yuh fi eat, yuh still come back fi another one. And mek sure follow and get, yuh know. Yo, Dumpling man. Yo, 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 Dumpling man. Yo, yuh remember fi stop by gas station, yuh know, dog. Cause nuh bother mek yuh ting air lock pon yuh, yuh know, dog. So much time up on the car. Cause a group him call. Can call the group. Yo. Tell, yeah, Britney. Unu listen, Lotto deh talk to Dumpling man. Britney. Brown man. Yo, man, must have stop down at gas station and get the boom pump, yuh know. What for, lad? After mi a call yuh, bredren, mi a call yuh private, my youth. But fi yuh own phone, my youth, mi tell yuh, yuh nuh answer that. How mi a call yuh? How mi a call yuh? Sister, mi a call yuh, bredda. Bredda, mi a call yuh, dog, fi tell yuh fi stop at gas station and get food pump up. Yuh take it. Yuh nuh know, Kesha. So yuh answer fi yuh, go deh, right? No, sir. Mi go deh. All right, all right. Wi a warn yuh again now. I see a tubeless, you know. Yeah. Yeah. Remember seh a tubeless. So, yuh can't mek it involve, yuh can't mek it rub down, bredda, and clean yuh rim. Yuh mek sure yuh pump up it off. See gas station, a plug. See gas station. Blow it, blow it. Stop, stop. Ah, must be jug him a go buy gas, yuh know. Yeah. Yeah, man. Why we a go, man? Somebody come in, man, live, man. Dumpling man, we want shoes, dem, man. We dumpling man shoes need gas. Yo, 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 boy, we cannot come back, cannot move it. Yo, yo. Hey! Hey! Yo, we can't believe you. Yo. Wah gwaan? Yo. When yuh seh cash, yuh didn't know. No, no. Yeah. I told you when I go come in from the call one time. Because yuh answer it. Bredda. Jesus me. Yeah. I want to fuck. It's sweet, yuh know. Kinda sweet. Is it? Ear tax. Oh, the talk. Yeah, yeah, man. A lot talk. Mi haffi seh, I nuh listen, I talk to Dumpling Man, I try tell him something. No, sir. Alright, yuh see? Jesus. Dumpling Man go back inna group and press the call. So yuh see when him press the call, so that's why activate up. Right, so everybody gonna get that the call there. Yeah. Pretty as fuck. Yeah, man, about 12 a we, yuh know. And stop supposed to get the call, yuh know. Everybody inna group. Everybody inna group. All something there, Shantae. Get the call, yuh know. Everybody phone a ring. Can't believe someone dem make mi bawl. Mi a put the Yo. Mi a hello, hello. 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 A be a different hello, hello. About 10 different hello mi hear. So hear lot, yuh know. Dumpling Man can't get to reach the brown man, 'cause amount a hello when a Spanish bust out a laugh. And when time Lotto seh, remember fi get the shoes pump up. Pass the gas. Bredda. Lotto, don't do it, man. Boss, start laugh. Don't do it, Lotto. Jesus Christ. Oh, God. Hey, mi boss. Where are you? Man, the respect and blessings, yeah, man. Yeah, man. I tap mi tap up, yuh see mi? I No problem, man. No problem. Yo. Yeah, yo, mi nah lie. What's up, man? Tell mi, my brother. A long time mi nuh see that. Mi cry now. Make some phone, yuh know, yo. Mi nah bias, man. Ah, so yuh that was a good one. China, yuh nuh video phone with it. All I call dem. If phone, if camera deh pon it, and mi a dead with laugh round yah. Yeah. But mi deh try fi catch Lotto one at a time, but through round the dark. So mi haffi have it pon yah so. Mi turn down fi mi. Mi turn down fi mi 'cause through it a echo. And mi did want fi catch it pon the screen, so mi turn it down. Turn it down. Hey, that call deh always nice, yuh know. But mi never hear unu deh come in pon yah. Always mi and Tax and Brittany and Fallon. We do it all the while in our group. Always mi and Tax, Brittany and Fallon and Chaplad deh pon it. Yeah, unu nuh always come in pon it. Alright, yuh see when that call deh come in, Cash Park, your phone ring one total different way from ever. Yo, yeah, eh? One man bad drive, him nuh give mi no indicator, yuh know. And mi seh, "Pussy, yuh don't have no indicator." Blow horn. Mi just have one hand pon yah so, and one hand pon the steel weh inna mi pocket, 'cause anyhow mi go drive past, mi can see mi press gas. Anyhow mi go drive past, mi feel like seh him can fling the steel. Mi seh, mi a take time, mi make sure seh mi let go brake, so I slow down and fling the steel inna yuh bus. So him blow yuh for? True, yeah, yeah, yeah. Him nuh put on no indicator, yuh know. See seh him a go cross the road, yuh know. The bus weh deh behind a unu. And just turn pon yah so. Turn, see seh him nuh deh behind a mi, deh behind a unu now. Boy, sometimes yuh haffi watch dem, yuh know, so. The same man just swing over, somebody over hotel side. A good thing seh yuh deh drive a ride and focus. Man, lick up by name. Look at that car. Yeah, look funny. No, no good. Yes, baby. We still a shoot all night, come down with your eye. We are doing bikini now. Rizla, Lotto. And merch. Yeah. You know, Black Lives Matter. Yeah. I said, fuck it. You know what? Let's make it Leave Babylon Now, because everyone needs to leave Babylon and come here and experience Jamaica. Yeah. So I'm trying to just, bro, I've been everywhere. Kingston, Spanish Town. Yeah, here for a reason. Bro, you were on the street randomly recording. Yeah, here for a reason. So what we can do, fuck, bro? One of dem here there. If yuh want one interview and yuh get to know the